Бэтэрээннэр сылларын арыйар тэрээһин Ытык Күөл орто оскуолаларынан тарҕаһан, көлүөнэ ситимэ диэн оскуола оҕолорун кытта көрсүһүүттэн саҕаланна. Манна оҕолор аҕа саастаахтарга анаан эҕэрдэлэрин тиэртилэр, ырыаларын-тойуктарын бэлэхтээтилэр. Итиэннэ мустубут бэтэрээннэртэн сэрии ыар дьылларыгар хайдах-туох олохтоохторун кылгастык ахтыы оҥороллоругар көрдөстүлэр. Онтон киэһэ Таатта народнай театрыгар үлэ-тыыл бэтэрээннэригэр анаан эҕэрдэ кэнсиэр ыытылынна. Бука барыларыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн бэлэх ууннулар. Мустубут кырдьаҕастар үгүстэрэ оччотооҕу аас-туор олоҕу, кыайыы өрөгөйүн бу баардыы өйдүүллэрэ саарбаҕа суох. Сэриитэ Хэттон сыл олордубут. Сүрдээх кылгас баҕайы кэмҥэ иһин сайынныбыт, хайаатыбыт, балайда сайынныбыт, олох таһыма үрдээтэ. Ол гынан өссө кыра үйэ тухары сэрии суох буолуон наада. Аҕа дойду сэриитигэр саха норуота буолатын эстэн баран бу саҥа үүнэн сайдан эрэбит. Тоҕо диэтэххинэ мин Игидэй нэһилиэгиттэн аймахтарым бары Кузьмин аҕа ууһуттан 10 солдат, 10 ыччат сэриигэ бараммар биирдэстэрэ даҕаны эргиллибэтэ. Ол иһигэр икки учуутал баар этэ. Биир партия райкомун үлэһитэ Прокопий Семенович Кузьмин диэн Албан аату диэн үһүс степенин ылбыта, политрук этэ Ленинградка пуруоҥа. Биир буоллаҕына Кузьмин Прокопий Давыдович диэн учуутал Сталинград сэриитигэр сылдьан эмиэ геройдуу охтубута уонна Аҕа дойду сэриитин үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Онон туох даҕаны сэрии алдьархайа оҥорбута, биһиги аҕа уола Кузьминнар эстибиппит. Онон сэрии диэн үрдээх ыарахан. Оттон сэрии буолбутугар буотун эстэн холкуоска чута холкуоска дохуот суох, туох даҕаны үүнүү үүммэт, кураан дьыллар суут ааҥҥа турбута инньэ ньиэмэс командованиета Гитлер командованиета ону установканы Россия бу сутааһын суут кураан дьыллар кэлбиттэринэн сибээстээн хаба түспүтэ эригэ. Онон кини кыайыыга кыайарга Россияны сэтинньи ыйынан ыларга Москваны ыларга расчеттанан киирбитэ. Ол гынан бу советскай норуот курдук героическайдыы охсуһар норуот ханна да суох. Онон биирдэ норуот Сталин туһугар диэн наар охсуһар этэ этэ тыылга оннук үлэлээбиппит пуроҥҥа оннук үлэлэспит Сталин за родину диэн. Онон патриотизм туох да наһаа күүстээх этэ. Иккиһинэн буолла Сталин Иосиф Виссарионович үтүөтэ главный командующий туохтан да пуруону генеральнай штабы наһаа үчүгэйдик пуруоннары үчүгэйдик халайбыта. Биир киһи биир салайааччы оҥорбот дьыалатын оҥорбута. Онон кини үйэ тоҕор история кырдьыктаах история баарын тоҕор кини үтүөтэ өҥөтө хайдах даҕаны һууллуохтаах туох да диэн кинини ааттаабыттарын иһин. Тыа сиригэр көмө диэн суох этэ холкуостар пуруоҥҥа туох баар бородуукталарын нолуок быһыытынан эттэрин үүттэрин биэрэ олорбута хачча диэн кинилэргэ суох этэ. Оннооҕор 18-ын туоллун холустуон нолуок диэн ылаллар этэ. Сүүрбэттэн тахса отучча нолуок баар этэ. Дьэ итинник ыарахан усулуобуйа олорбут олороммут аны аччыктааһын сутааһын буолбута. Кыайан ол сутааһын буолбутугар хоргун өлүү. Буотун Хрон нэһилиэктэргэ 45 киһи. Ону булла партия областаах комитета дьаһал оҥорор. Бу маны көрдөрүмэн атын ыарыынан көрдөрүҥ диэн инньэ гынан билигин Историяттан, докуменнартан киһи тугу да кыайан булбат. Ону тыыннаахтар биһиги эрэ өйдүүбүт, хайа нэһилиэккэ хоргуйуу аччыктааһын таххыбытыгар. Былыр биһиэхэ билиҥҥи курдук хаччы суох кодуһун күнэ диэн. Быычыкаайы нуорма оттон баар бириэмэтигэр быычыкаайы гээт арыы биэрэллэр уонна бурдук биэрэллэр уонна туох да суох. Ол иһин дьэ ол тар хааһытыгар туох үксүн үссэнэн оҕурдук ыалга оҕо көрөөччүнэн сылдьыбытым. Ол сылдьаммын 9 сааспар буоллаҕына оскуолаҕа киирбитим. Оскуола киирбиппэр абаҕабар олорбутум. Быычыкаайыы баайы уһанан дьиэтигэр онно олорбуппут. Онтон сук кураан буолла быһыылаах буолан ол абаҕам өлөн хаалбыта. Быдьаҕас оҕонньор буотун. Онтон эмиэ ол дьиэбэр эмиэ хах төннөн кэлбитим. Эмиэ дьэ оҕо көрөн ол олорбут дьонум оҕонньордору кырдьаҕас баҕайы оҕонньор этэ, дьахтар буоллаҕына туохха үлэлиир этэ, дояркалыыр этэ, кэргэнэ буоллаҕына армия баран хаалбыта. Инньэ эмиэ кинилэргэ кэриэтэ сыстан дьоҕурда сылдьыбытым, түүнү быһа оҕо көрөр этим. Оскуолаҕа баран иккис кылааска үөрэнэ сылдьан парктаҕа утуйан хаалар этим. Ону буоллаҕа учууталларым маһынаннар уһугуннарбаттар эбит. Оскуола туоҕа бүттэҕинэ чоҕурда гынаммын ото хаалан хааллаҕым дии. Кэнники үһүскэ үөрэнэ оҕо муннанан муннанан үһүскэ үөрэнэ сырыттахпына кыайыы буолбута. Георгий Иванович Васильев диэн учууталбыт армияттан кэлэн биһини үөрэтэ сылдьар этэ. Ол буоллаҕына то биһигини барытын Георгий Иванович тыҥыра таххар үһү диэтилэр биһи тыы туохтаах оҥорбут буоллахпытый буруйдаах буоллахпытый таҕыстыбыт оскуола туоҕа полосааккатыгар онно туруордулар онто оҕолоор мин эйиэхэ бүгүн үөрүүлээх күн иһитиннэрим бүгүн кыайыы буолбут онон бүгүн эһи үөрэммэккит билигин хонтуораҕа барын диэтэ диэтилэр ону дьэ биһи ол мин куул сүгэһэрдээх этим биирдүү иккидүү Кинигэлээн уоҕа бүтүр. Ото кинигээн аһуруйар этибит. Былыргы кинигэлэргэ ол быыһыгар ырааһыгар тэтэрээк гынар этибит. Онтубут эрэ баара эбитэ буолла, дьэ онно мин быраам иһэн баран баран хаалбыппыт. Онтон дьоҥҥор илдьэн биэрдиэтинэ халмаах биэрдилэр, үтэһэлээх ат биэрдилэр. Ону дьэ үөрүүнэн халахачыйан баран иһэммин Туох ойбон хайыҥыас сыыһа үттээммин халамаатым онно тохтон хаалан хаалла. Эппин хата илдьэ бардым, көтөн түстүм. Абаҕам үөрэн көтөн дьэ миигин үөһэ өрүтэ анньа-анньа туохтаа. Билиҥҥи да умнубаппын оннук. Аҕа дойду сэрии Советскай Союз кэһэрии Германияҕа сэриинэн түспүттэр диэн ото сайын сурах тарҕаммыта. Онтон бэс ыйын бүтүүтэ от ыйы хаҥына дьэ дьону армияҕа ыҥыран барбыттара хойуутук. Онно ол сэриигэ барааччылар мин онно тугу бүтэрдээмний ээ үһүс кылааска үөрэнэр буоллаҕым дии 38 сыллаах пиэрибэйгэ киирэбин сөп дии 38 39 онтон 39 диэн иккискэ Тиэрдэн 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 биир сылга үһүс кылааска үөрэнэр эбиппин. Онно ол сайылыкка олордохпутуна ол эдэр ыччаттар сэриигэ барааччылар мунньустан сайылыктара кэрийэн оччолорго Кыһыл Күүс холкуос бөһүөлэгэ баар этэ. Ин обургу холкуос диэс учаастактаах. Алаас, Таатта, Куула уонна Амма диэн. Көрдөрүүлээх диэн биһиэхэ этэ. Үс учаастакка үлэһиттэр оттон хомуйаннар ол сэриигэ барааччылар этэ сүүһэ өлөрөн аһатан сиэтэн атаараллар этэ. Эдэр киһи үксэ барбыт онно. Оторо-оторо кэлэн хайга китэ хомуйбуттара хайыт онно. Адьас киһи нэһилиэк киһитэ хооскун аабыта. Кэнники сэрии бүппүтүн кэннэ мин ийэм кэпсиир этэ, аҥардас эн аҕан тиэтэн татаха киһи уҥуоҕун туппута бу кыһын диэбитэ. Онно күһүн ол сэриигэ барбыт дьоннор оҕолорун хомуйан, тулаайах кыра оҕолор илин хомуйан дьыссаат аспыттара кыра баҕайы дьиэҕэ. Онно ол аҥаар үлэһиттэр олорбуттар, ону ол онно 25 оҕо өлбүтэ диэн кэпсээн баар. Онно да өлбүт элбэх быһыылаата. Таатта кулатыгар олорбуппут. Онно уол сэрии буолбутун ох бугул тыа харбыы барарга аҕам кыраабыл оҥоро олорорун ону көрөн таһырдьа сырыттахпына сэрии буолбут үһү диэн кэлэн кэпсээбиттэрэ. Ол онтон сэрии буолан биһи ол куулаҕа Тааттаҕа олорбуппут бэйэбит ыаллар кырдьаҕас балаҕаннарыгар бэйэбит Сиэллээх нэһилиэгэр Дьиэбэгэнэ диэн үрэх кытыытыгар бэйэбит олохтоох этибит. Ону икки быраатым оскуола үөрэнэр буоланнар уол Сиэллээххэ начаалынай оскуолаҕа оҕолорун үөрэттэрээри уол Тааттаҕа көһөн тахсыбыппыт. Онно үөрэнэр оҕолор эдьиийим, убайым баара урукку кэргэниттэн аҕабыт оҕолоро уол иккиэн Ытык Күөлгэ бааллара иккиэн Ытык Күөлгэ биирдэрэ үлэлиир, биирдэрэ үөрэнэр этэ. Инньэ гынан онно олороммут бары оҕону барыта дьиэлиэр үөрэтэр кыаҕа суох буолан мин онтон ыла төрдүс кылааһы бүтэрэн баран үөрэммэтэҕим. Икки сыл үөрэммэккэ лоппуччу олорбутум. Олоруом да то холкуоска иис-саах үлэтигэр торбос көрүүтүгэр үҥүн ийэбэр көмө буолан. Ийэбит ыарыһах баҕайы этэ, билии санаатахха төрүт да эһэллик эбит. Ыарыһах баҕайы чүөчэҕэ борооскуларга уу баһааччы, саах таһаарааччы, балбаах хоннорооччу буола көмөлөһөр этим. Сэрии кэмиттэн саамай өйдөөн билиҥҥээн ыараханнык саныыр түгэннэрим түөрт суол баар. Бастакытынан аҕабыт армия барарыгар алта оҕо хаалбыппыт. Ийэбит буолла ыарыһах үлэлээбэт этэ. Баара суоҕа төрдүн икки сааһыгар өлбүтэ. Икки оҕобут сэрии бириэмэтигэр өлбүттэрэ икки кыыс. Ол кэмҥэ аҕабыт байыаннай нолуогун кыайан төлөөбөккө барбыт. Оччотооҕу улахан киһиттэн үстүү мөһө холкубай байыаннай нолуогу ол аата алта мөһөҕө төлүөхтээҕин төлөөбөтөх эбит. Ону кэлэннэр үс киһи биир эппэрээтэрдээхпитин уоппустаатылар, итиннэ биир иистэнэр массыынабытын. Уонна туохпут да суох буоллаа дии. Ийэбит үлэлээбэт, биһиги кыра оҕолорбут. Инньэнэн дьэ ийэбит ытаабытыгар биһиги төрдүөн дьэ таһыы бөҕө буоллубут. Ону билиҥҥи аллы боруостан аһа ыараханнык саныыбын. Олох өйбүттэн, санаабыттан бу кырдьыахпар диэри төрүт таххыбат. Ити биир ыараханым ити. Эри бириэмэтигэр түбэспит алдьархайым. Иккис алдьархайбыт Убайым оччо миигиттэн биир сыл аҕа этэ. Таҥаспыт-саппыт суох, аспыт-үөлбүт суох. Кыһын оччотооҕу холкуос турнепис үүннэрэр этэ. Ол турнепистан ол убайым үлэлиир кэмигэр биэрэллэр этэ. Дьону хааһы оҥорон сиэн, итиэннэ сиикэйдии да сиэн Арааһата турнепс киһи доруобуйата туһалаах эбит. Бачча ааспар диэри тэһин тыыннаах халлаҕым дии. Дьэ ити бириэмэҕэ арай холкуос биригэдьиирэ кэлэн убайбытын эттэ. Хонтуора кирилиэһин анныгар икки киһи хоргуйан өлбүттэрэ, ол дьоннор илдьэҥҥин иккиэ буолан көмүн диэтэ. Иккилии киилэ киһи баһыгар иккилии киилэ мээккэ бурдук биэриэхпит диэтэ. Убайым эрэйдээх бардаҕа дии, ынах этэрбэстээх ити ахсынньы дуу, тохсунньу дуу ыйга. Онтон да киэһэ дьэ бу бугатын саппыкылаах киһи киирбитин курдук да киирээхтээтэ. Мөһөөччүккэ түөрт киилэ бурдугун кыбынан киирбитин олох ибилиҥҥэ аллы төрүт умнубаппын. Ол оттон бурдук аҕыйах хонукка хааһы буолбута буолуо. Бу сии олорорбун төрүт билигин өйдөөбөппүн. Ити үһүс түбэлтэ. Онтон хомсомуол оройуоннаах комитетигэр пленумҥа дуу, конференцияҕа дуу оччотооҕу Кыһыл Алдан холкуоска комсомольскай тэрилтэһэ кэтитээри буолан олорор этим. Ону дьэ мунньахха кэл диэн дьэ телеграмма кэллэ. Аны буолла уһут дьылга хантан эн атылыаххыный, ханна аһатаарыгын? Билигин 15 көстөөх сиргэ тугу аһатаҥҥын, тугу көрөҥҥүн истэҥҥин, ханна туруоран көрүөххүнүй? Суох инньэнэн ата суох сатыы киирэн турабын. Ити 15 көстөөх сиргэ Оччотооҕу билиҥҥи курдук ити үчүгэй уһумкалар уохтар куулу бирээдинэнэн сүгэһэр оҥостон баран онно кумаҕым сыыһын, лэппээским сыыһын уктан айаннаан киирэн турабын. Онон дьэ итинник сэрии бириэмэтигэр сыра-сылба баранан аччыктааһын, тоҥуу-хатыы диэни эппинэн-хааммынан билэн улаатан кэлин үлэһит буолан баран бу Барыта биэһэн биир сыл үлэлээн бараммын пенсия тахпытым 70 сааспар. Онтон ыла олоробун. Олоробун булу да. Били хаһыакка кэлин пенсия таххаммытым бу Таатта хаһыакка 12 сыл тугунан үлэлээбитим. Отдел сэбиэдиссэйинэн. Онно хааман сүрүн болҕомтобун сэрии кыттыылаахтарын итиэннэ производство бастыҥнарын сырдатыы уонна туһаайбытым. Дьоллору барытын мунньаммын билигин уон икки кинигэни бэчээттэттим. Бу курдук Кыайыы 70 сылын көрсө бэтэрээннэр сыллара арылынна, мантан салгыы өссө да элбэх араас хабааннаах тэрээһин ыытыллыаҕа.